Lumingu lunsangu luvulumuku Kristu paka lueko lututangu lutu mulonji libungu linzambi lutangu lulu ntete Pierre wakunchikunu bumbanji ti Yesu ulimonyo unsunjikulu Pierre unkwalu lubumbanji afa yakuvuili muchikumu chiluvulumuku Kristu ko va umvwa nchinzi imvandu kutulonga sundu luzingu lwitu unu umfyatu munzingulu ti Yesu uvulumuka wamanuvuka yikuvuka unu umbayi lyau wasole naveka bulalikinyi bwandi lutango lulu somununu mulibuku lubimaku bimimbunzi muntu buku ukumi tuntanga mubisimbu luntonono mukumu tatu bisoni bina kubekwako untandu umukumu 3 sambo ali bisona nsitukulu mukumu na bisoni bitatu tweyuwanu chilumbu beni china Pierre bunu kuyituku ku Cesare ke santuriona nkhaki linzanzi linkhami musodadi na kubulu mbembo iwukuvumukunu kati yabu nati benu luzabisi manu muvyokisi bwendi lijude mvipa munyitu si Yesu li Nazareta sinthatukulusiandi ku Galile kumbusu batemi inu Yohanesu kulutelangi chibila bunu nzambi kunlembulile mu musantu mfusi monyo ayinya mulimunda nandi uvyokile mumpyokulu andi ikevangangu mboti munu kebelulanga bakuboso biyabu bubwa mupodisu diabu kanzambi wabiyandi ibeso besu simbanji mumakumoso bunu kuvangile nandi muntoto si juifa inya mu Yerusalema nandi au buchimbulo monyu kulele kufuchilele kulu bumvondila nzambi umvulu munu chilumbu chintatu iwumbi kukuyilesi yakuke basi siba kubosu ko vake simbanji sina nzambi yabu kunsolila kebeso tulya yandi itunwa yandi kumbusu luvulu mukulu munkhongo bufwa inandi ututuma tutele mbongo Israeli chibila ituvisi ichelika tinandi na nzonzi itumvi nzambi mubobo ke imonyo imubobo manufwa munyitu siandi nandi mwau mibichi yaku yoso bulukwalulile bumbanji abu ti wosu untamanu munandi untambulile mulizini lyandi nandi lukulu lumusumu mandi libungu linzombi mphongo nkwamunda ye mutondo muzambe makumoso bonofo muzambe kwavomokoneye mana matumvanga emao besokolevukole tumolevukole amen. Abantu bomama bentima besini boso twakunkotanu mulumbu lulu yaluli tunyololo lwawu mupusalu munkhama. Kumi sambwali libisona. Chilombo Bene chawache za mpongo kuvanga olo twevyo siliano chawe mole yanzi nyenze olo tondanu za mipongo kanambo timambo kamwaleke sibwanje isaka olo kabwaleke sibwanje bokalila isaka Chilombo bene chawache za mpongo kovanga olo twevyo siliano chawe moli yanzi nyenze olo likandali Israel yetu lilyevise tebwalekese bwande bukalila isaka olo tebwalekese bwande bwendisaka isaka Chilombo bene chawache za mpongo kovanga olo twevyo siliano chawe mole yanzi nyeze olo lutangulu lumwali ninge nangano mambu mumongu yilu onsunjikulu Cristiano wovolomoka ye Kristu limwe kutoka lyakumvika mbaso kuvutulile litatu mbongo mvipa ibatu aimunu bulongo mvipa bwenzi ike yiyobulangu naveka fumuboti muntoto mukalila ikesenganga ntima fuluvutukulu do Kristu famakumoso muntumukulu fuchiyalela banu bunzingilo mu Kristu bunkabini yanji chita chimphumu syanji ibulongo fofa buntukile funsitu kulwanji lutangulu lusomo nono munkandu mboti mulesi polu mbunzi kibanu muchintwali chikolosa muntubuku untatu mubisimbululu ntonono chisonchintete nsitukulu bisonbina abanu bumama abulwamanu vulumuko yi Kristu yakulengi minangano mambo mumongo yilu kunukuke Kristu uvuandu kumubakilo munzambi ninga nangano mambo mumongo yilu kamambo muntoto moniko kabeno bosulukelyo bo lufwa yi kutachikile fububu afa monwinu yako munzambi waswamini imuno Kristu fanana Kristu kumonikina nanji umonwinu obobo benwi vinu lumoniki yanji bunu lusamini benu kuboso mubumphumu libongo lizambi mpongo kwa munda ye motor monzambie makomoso bonofu monzambie wavomokoneye mana matumvanga yemao besokole mvukule tomole mvukule. Amen. Luta. Tangulu luntatu mpolumboti fwenikini fumu Yezu kuvulu munkomunkhongo bufwa unsundikulu i Pierre i Yohanesa busesosilanga vyasiko chifumwawu umvulumuka kasi bazaki nelibumba iyakaka bawu kusundilo kusinjioso ti nanji walungililufwa mpaka abanu bumabu ntime besini boso swatuzabu kutambo byulu mukubaku lusakulu lumpolumboti beyiyi mumbusa lumbo belolo babane yakulwetu natyanu mulumbu lulusakulu lumpolumboti. Haleluya, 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 tuyuwanu mamuzambye. Haleluya, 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 tuyuwanu mamuzambye. Bese nuboso tutalumano wenje tuyuwanu mamuzambye. Bese nuboso tutalumano wenje tuyuwanu mamuzambye. Haleluya, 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 tuyuwanu mamuzambye. Haleluya, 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 tuyuwanu mambo muzambye, mambo muzambye. Mambo tufani liele mulusengo lwetu fafuntoto mambo muzambi mambo tufani liele mulusengo lwetu fafuntoto. Haleluya, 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 tuyuwanu mambo muzambi. Haleluya, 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 tuyuwanu mambo muzambi. Lutangulu lumpolumboti ifumuiti Yesu Kristu lyolyoolyo munzimu nunusi chiliolio wanesa muntu mukumwali tuntangini mubisimbulu lunthonono chisonchintete nsitikulu vwa libisona twetambyanu biulu chilumbu chintete chinthono mar li Magdala kwise imenemene kubumba bwisi nkhanu buchili chitotombi iuso talile limani lya botu kufubumba na ndioso usu kumbu nthinu iukwezaka na Simon Pierre ayimunu chilesi chimese cho Yezu kuluzolanga inanji usu bukamba nati babotu lufumu mubumba ibeso tusieza kofano bantula obo Pierre usu basika ayimunu chilesi chimese ibawoso keyendangu kubumba babubwali keyendanga nthinu fuchimweka chilesi chimese uvyokulilile kusasubuka ipyera kumbongo ntwalo munthinu iusubele nthetu kutuku kubumba abu na kwalangimi na kutalili bitende bila kufusi akasinandi kusiekotuko te ukusutuki ivandi Simon Pierre ulokenlandanga na kukotu mubumba kumon bitende bila kufusi ayimunu lila sol yabe lilumfukuntu yakufuchimwe kuko ibitende vabunu bifutimina fumbinji inka obobo kukoti vanji chilesi chimese chi ibele nthetu kutuku kubumba na kumona iusu minu luvitiku kabau finu buzabisiko chi ded ibunu busulikile bisono fwenikini Yezu kuvulumuko munkhongo bufwa benwe twesakililiano libungu linzambi mphongo. Baba nbumambo ntimo nseko fomo. Wakalichu. Aliyanzie. Anyenzie. Anyenzie. Aliyanzie. Ubeliobo. Kodufe. Ulu. Ulu. Basalbe tisalbe chitu belta Gislaine Limumboma. Ma Anne de Jésus Bouanga. Ma Nathalie Limukoso. Besi banu butingang ti Santo Christophe kuchibil chimvumvu nseko fomo. Wakalichu mukulu. Zambi tata imwana imlioli mfusimonyo. Botinzi maboyi kachilumbu dede ifantete. Amen. Mulizina Litata imwana imlioli mfusimonyo. Amen. Sangilano Mari Mamzambe Sangilano Maria. Sangilano ngole mvochetwe. Sangilano Maria. Fani fane Nzambe ukosole mare mokoba ngole la mvoche batwe mare. Sangilano mamzambe Sangilano anyezie chetwe Sangilano Maria. Unje mare moto Bolo sabe mare. Iko bwe toko se toko Mare mare. Sangilano mare mamzambe Sangilano Maria. Sangilano ngole mvochitwe Sangilano Maria. Anjemba se chiselo chizambe Mare. Omo oko itilile nyefwe Mare. Sangilano mare mamzambe Sangilano Maria. Oh, Sangilano ngole mvochitwe Sangilano Maria.